long di masa rat ketok we apa rat pan sistem rangsi nitum puluni konstituensi hinpen kadong pajel kadong masih ini nitum media tekno ke bang nangko kalam ke bang ke lahen lo patuwe baji kri hini apor dak center branch angkang odang ke central area nitum APSLC office lahen lo lanon nitum press meet itu anung la bangsa hemen lo la BJP klembang atum atau baru baji apor nil itu mau office lo latum kicau kijun pen kangri kangkrang pen amat la bangsa office pintai dai la pen ke la supen anta kalilang nil itu APSLC constituency committee along organizing secretary Monsing TM anta ada hem dam pen konten anta la pen batai si kidam chota kalilang batai ini bagi si kai kai aporanta ahem alu dam frequency konalo Monsing tike alang li hello lapuson si alang litum jakong frequency kiri dam ahem frequency kasi pada demokrasi along di bulutang te lapuson kaceter cehap bulutang te kosom si demokrasi labangso kepaman unpo lasinili gato phanta chuning rilo lahen lo nang litum kelang anarata tum hansitame BJP ladak koloni konstituensi along ke klaim kedam matuma bangke ot kupima ke chok chema la so bangke nang litum ke labangso media kelang arara tum le nang litum insai non lasi lahen lo nili koloni nilitum koloni konstituensi pen ki puji bangke alang litum jong si lapuson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jongsi pribom lang pulang te lasad daito ke komane jongsi lasong bong reng sodak komane aphan jongsi pene videt pulang te arang litum daito che en nang ji lapen aron pening sai wek nang ji aron pening sai wek nang ji alang litum non jongsi klem bom lang pulang te jakong pen klem bom lang pulang te yelitum bangke dak lo lapuson aron lang no bangke nang litum intonon kali pulang te ladake nang lituma phan BJP party bangke lake chok je pu bangke non tarik ing koira droga bangke nang litum la bangso kang sai bangke nang litum longpo dipoloma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma kace bayun ko anma elitum kace thanun cimumun khala bangso ajakong anutin la bangso butar ajakong atum bangi kumara pansi kemisan abang tukang wajima kala so butar raja tung si kang waji masih so long na kenang aku media yen pes kami nang takji lapen ke non ke bangji nong we pen tang lo penap an sitame nilitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan same lapuson kacing trin dotang lo lapen ke komane atumhan kacing trin ateng pen jongsi komane phan arenga hu ke paso pulutang te halas so abang pu atuma phan ke neli tuma hin pen sitame langding de det nang pu aron ateng pen abang ke nitum sitame labang so abang pu bang ke sai pon bet nang ko siga to we pan bachuni pon lapen ke niltum APSLC ladak koloni aro tumang ke niltum ke pachini manang te lituma kathar sar bangke elituma khei ke rai thom ja phan bangsi labang so 6 sidol ja ko ngateng pen lapen ke Indian Constitution ng article 244A ala bangso autonomous state phan chilitum ke rada phan ke chithan chimum pulutang te ladak ke demokrasi aro nateng lo niltum chin ki chithan ke lapen ke labang so ahok pedalam ke thana posi pini jai ka thara phan ke pahai nang po busi puluni constituency rada tumbang ke kaddo wera to tunta chituk pak lo labang so chituk pak penalang litum theklong lo jakong thur the pulang te labang so lima bang ke chok che lo pu bidi labang so bidi ke en lo pulutang te alang litum ke lake ke bang jarni bang ke puluni constituency pena bang ke chok che dera posi rat tum kang sa istame lapen ke angkang pi elitum karbiang long lapen di maso West Karbiang long sitame BJP party bangke nona bangke latum bangke ek nayo patobat di hala bangso party pusi nona bangke chini lo posi elitum ke bangji tarik ko ratroka arman bangso bangku kiliga bangke elitum APSLC a candidate joining tika thara pansi elitum jok lapang po lapen puluni constituency ta jok wek po alang li pansin itum pahay pon wek po si kadok we rat same bini ongdung rat same lapuson si aning cerot kut dolo lapen ke non jong si alang litum
pinong we pen penabang bong lapen ke jokarni lapuson hanggama kuribom pulang te labangke nilitum caci cagding delo aron pening saiwek nang po aron pen otwek nang po an tingin tingin samselo lan chok te kelam doe tong akan ta kalom kana karulong lo ini bani ho ben areng sebab ko hop makalang mas la sola mabang pamohet nilistame ang tong pan kollo lang di kol biji pulo melom so pen kollo la sobang lang li lo kun kollo li dek sita inut bahani pen abang so karjulong ateng kudang te ang tong han sitame dok moka pen bang bomarhut ladak puloni RSS office athengno pubon ni karjulong ateng kudang te la alang li phan gari pen pasung tu kemat acitok kepret pubon kepret lo alang le phan ke kether ke hap puluni konstituensi wangri nang le election of campaign ri posi kether ke hap uludang te non BJP labang so ke claim ke dam ke rara tumbang ke insainon non BJP atum ke claim ke dam jakong tu dabang ke ili tuma kita phan ke ili tum phan ke kether ke hap alo lapen ke prang sitame pini pinapang bong sitame lapen ke joker ni sitame la persona sai ke claim ke deji pubang ke litum manghunang nelo lasi anutin sitame litum lapuson rada phan ke than ke mek lapen ke than ke moma bang ke donang po litum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po litum ke bang gitaring ko rak ka para mana bang ke litum JI kathar matang te ilitum asembura bang ke KCR jan long good jok mi pensi litum pahai pon pan menang popusi nilihin ben kadong era kan tuning report lapen ke nili isi pacini kangtung ngeladak ke MLA Dorsing Ronghang di Haura ka eleven ke lapen ke IEM abang ke Kangbra Kiling lapen ke aken di dia bang ke Singhason Homosti IEM lo alang li non Omor Singh Tisosi kandidat lo lapen alang li tumphan bang ke thoma phanta nili ki puji bu bang ke lahen lo nang li tum nonamat laposon ke ther ke hap asaya bang ke claim klera demokrasi arwana teng pen le claim tha pusi nili alang li tumphan tuning ripon madang ke pachini pon lasi jongsi nang li tum wakar saphan lapuson che control tre pulong te nang li tum ke lapuson demokrasi pen labang so elected tangkang wai bang ke rara tum ke chok che tedlo pusi nili him pen ke nang li tum han jong tu lapen ke nang li tum lapuson kang tangkang sak pen lapuson asai ke pak claim bang ke nang li tum abidi lo ma manang de nang li tum tong order ki pipen tong pak claim toy lo ma laso bang ke dili nang li tum phan arju konang ko kasi nang li tum labang so reply bang ke nil tum phanang piwek tha nang pipe bulong te nil tum ta labang so ning bang king sam sideji lasi nang li tum prap din pen la nili nang karju ajo baro baji ako kan lo laben nili ta mang hak lo mane hem check lo mane bang koi tu amune ta tu nasi nang alju lo na lo yuti ke pulo man oh bang bilang ke hem abik kan le masih kepinya kamanang di tumlaan kita mau ke bang baru baji apol silang lo baru baji kam lo baru baji anak dem ke bang ini kam silat lo oke pasti aku mana asa oh di kantan ke sini kan gitu nang panik dah cok sekolah ama just si kan pamikan ada lah meeting hai tadi sedang bukan dalang litum ke bang thu resim cewan masih lalang tumbang ke pucing kici kan pen tonang di saru penak kok kuman lalang di tumbang adam jilo aku lah sekian ke bang sini kan bang kapal repot alam bang ke 1244 asapol ke bang ke bang kok bang ke garu ke khas ke bang ke garu kok kupine resim cewan malang itu amalah sekian ke bang koda bang ke bang kok masih ini hanang hel di Jepang kang megang ke perusahaan muson lo ekam emang antak kering lo lan ke pire non puta ne oke klem ni lah la sela puson ke hel ke haba bang ini kan bang ke abitet nang po atheni di suar lo penak mati di masih te nang li abang pu tumpan chini ma ke bang abang pu tumpan ke bang abang pu bang ke
là lo nili tum so khang khang lo lo la ben sal in inti mane penap ben nang tum cipa judul manang nang khang mate cipa putrat manang nang khang senang pula he la cipa suluk kita nang hang lo cipang sam jendang nang nang kiri ring senang pula he ase penap nang tombang ini pha nang paci rap jom sare long sap tik sap nang ten nili tum karjulong ateng te nupak nukega arisim cewan pu ahok ma hala nili tum asor he hal sing alang li phan non ni alang chi pulam le he ni neng jang ji ong man ni lin ni ik phanang khur ba choi ta ve gam san nang ilok nupak chubon thitu traktor long se bat ko akhi bang ako chi andam chi dok se otam aman ni bang e phiri ra lo man la sar im bang ke hol jun ki jun kang ri pen ma ti ni pa dok pi lo ni lam sam pen lok se ke tham son kan di aja sita ner lo son si tham ching ki ma si chok chi ma hala ka chi phota nang di pen jung kali ka chi pho nang tum hala sem son ta se chi pho lam pon nang di jung ke ni ham jong ki pu ba ka chi ma si chok chi ma la son se ing sai nang non son di ten la ya le he ma si la sal im bang ke hem pat tu joy lo ko hem si to ko ni ko ma ke hem chok man di jakan an si ni di arsar ho pena ka po berenta ja kan no aja bon ra da kan he chok ama ko antom ki dur ni aku nang ta plot le he kasi bang ajat pen na bang nang kiri ri mane ruling la pulun ni pini he masih nang kiri ri si nang tang lo ase ni ajak ki dinga phan non ta chi pheri o non ta jo presmit do nai si du kok la sita la pini pen na bang ki la sona chi ni la vetera karbi jam kucing honra mane la son an bang ke nang khel nang hab nang ni lok se choneng ri pon wa lang ni pon thanta ni hem pen choneng ri bang ke akhe hodai si dak che tong mati hodi ke bang akhe andi tai si ver lorong berong thak na hodi asikar bihijam chinjin sora nili phanda son pini penang khel kheder ji phas choneng ri le sampai la solam putak ke ini ada kalau ini dia lo talang di ini hinten la puson ke thana bang ke ada ke kicok cipin lo ajo jiro lo por baru baji apor patai si dam lo la pen baji si cok kai apor patai si ahem dam pen monsing ti han ti dam men pen ahem tu thor pulutang te labang ke cok cipik lo pipoluma pulutang te alang litum la somsi aning ke matha tai lo alang le phan ke hoitu apran and deji attempt to murder hala so phan si alang litum ke matha to tang lo tai lo lasi alang litum la pusona kam ke claim bang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kape ka tum phan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul rang te la bang ke attempt to murder lo labang so rona bang ke justice long de lapen sari minti note employee samune sakuri choklem mabang thu ulutang te alangli politics non BJP party long chi jogdun thorpen alangli inti hem along jiro por baji sia por ke dam pu bang ke lake ot lang no big lo pusineli tum koloni consequence hin pen bang ke on dem lo lapusona aron lang no ke claim verja porchi labang so alangli tuma phana bang ke non FIR pipo lapen aron insai sit tege bang ke neli tuma bang ke intom telo pusi nang litum kat dogo erata thengno lapen media thengno sitame neli tum pen koloni consequence hin pen bang ke pachini ponlo jongsi non e prang jongsi labang so press meeting ne ini dead pen ke ther ke hap do lang pulutang te alangli tuma phan ke koson bali tum dang sai kasi rada tum nang tum pini media ke lang akorte injira tumanda lang non lapen ke pini labangso koloni constituency long dorsing rong hang MLA lapen ke BJP IEM kangbra kiling lapen ke non BJP candidate Omor Singh Tiso nang litum non amat prap jin pen labosona bang pua tuma phan nang litum tong ke toiloma
madang te nang li tum tong labangso hukum kipilo labangso bang kenal junang kokpo prap jin pen labangso reply bang nang pisrak nang pola pen labangso press meet pidet pen ba jong si kumane aphan ke ther ke hab dulang polong te nang li tum prap jin pen labangso sailang no lapuson jakong thur plu da bangke nang li tum ington non nang li tum arat nang li tum awokar su tum thanang fokusi ni li tum media atheng no hin kado yarat phan pachin